Kwtha salo Dukmali hatio khoroksa bwrwino nugwi sakni muchungma daratwi tongnani rwngya wngwi yak suluk khe khichlang mihimwi lukurok bai swprakjagwi khom khom ma wngnai chwlano langma chokha hinwi khao kirikoro wngwi tonglaimano kitingwi Radhapur naimwthangkhorni SI Gopal Debbarma srai srai sawi khnarikha mungsa kirinani nangliya, kwthangno tongkho o bujaknai mungsana uananani kwrwikha hinwi sakha. Hello. Sir. Ako ang Simon se abo media ni. Wngkha se sir, kaisa swngna muchungmani abo je miya wansa bujaknai amo thwda thwikha, hamani thwda thwikha, tini dipor ni sing bai kok kaisa hotani. Na thwimani kono khobor kwrwi bwle. Oh, thwikha khe tamo kaisa khobor thwikha khe nai da sir. Thwiya, thwiya. Oh. Thwiya confirm, are abo out of danger se. Oh, hwnkhe sir abono kok bujok nong bai tongma kiri kok. Abo to bibhinno jaga bibhinno ongkhorwi tongkha, onekta buising hoka. Hwnkhe sir abo confirm ri mano na thwiya kok nai? Thwiya confirm, mane abo hai chini oro kunu khobor thaiya. Okay sir. Tabuk swk jora. Oh, oh, sir. Miya to, miya jokhon jibit twlang phuru abo to out of danger abo chwng khobor manjak se. Okay sir. Tini ni to tai kwtal bo kunu maya tar mane kunu wngya ta. Okay. Belai hambai sir. Thik ase, thik ase.